السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ مزيان. اليوم غنشارك معكم واحد الخبيزات معمرين. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais partager avec vous des petits pains farcis. Je vous donne les ingrédients. Alors, je vais faire deux variétés. 250 g de viande hachée, 250 g ديال الكفته. هنا عندنا جوج ديال الفلفلات صغيورين مقطعين طروفه، فلفله حمراء وفلفله خضراء. Deux poivrons coupés en petits morceaux, un poivron rouge et un poivron vert. Là j'ai une courgette coupée en morceaux, غرام قطعه صغيره. هنا عندي بورويا وقيله بالعربيه كيقولها بورو وحده مقطعه طريفات. un poireau coupé en petits morceaux. بصله صغيره مقطعه صغيره طريفات. un petit oignon coupé en morceaux. deux carottes coupées en morceaux. جوج ديال الخيزويات مقطعين طرافي صغار. هادو هو كلشي في الماشينه. عندنا شويه ديال المعدنوس. 250 غرام دو بلون دو بولي هاشي. 250 غرام ديال الكفته ديال الدجاج. وفي العطريه عندنا الثومه دولاي، تحميره بيمون دو، خرقوم كركما، لو سيل ملحه، البزار لو بوار. Si vous souhaitez mettre un petit peu de paprika, et là-bas c'est de شويه ديال السودانيه، زيت الزيتون، l'huile d'olive والزعتر باش نعطروا لوريغون. وسينو نديروا زعتره، الا ما عندكمش زعتر ديروا زعتره، سي لو تان. يلا غنبداو طريقه التحضير. On commence la préparation. On prend deux marmites, on les met sur le feu, on met un petit peu d'huile dans chaque marmite, à peu près 2 cuillères. نديرو جوج معالق الزيت في كل مقله. غندير هنا جوج وندير هنا عاوتاني جوج. وحده غندير فيها البصله مقطعه طريفات. هذه اللي غندير بالكفته غندير فيها البصله مقطعه طريفات. Celle que je vais faire avec la viande hachée, je vais mettre d'abord l'oignon. Pour le faire revenir, ديروه يذوب شويه يدبل. والأخرى ندير فيها البوارو. Et l'autre je vais mettre les poireaux. Celle que je vais faire avec le blanc de poulet haché. هذه اللي غندير بالكفته ديال الدجاج. كنصوبوا هاد الحشوه الاول باش تبرد وعاد نعجنوا العجينه. On prépare la farce d'abord comme ça elle refroidit et après on prépare la pâte. نزيدو خبزو نص. On rajoute les carottes, moitié ici et l'autre moitié je la mets là-bas. نديرها النص الاخر نزيدوه هنا ونحركو. هنا نزيدو القرعه. لا on rajoute les courgettes et l'autre. وهذه نديرو فيها فلفله. نديرو شويه ديال الثومه هنا. on rajoute un peu d'ail. نزيدو الثومه عاود بنين. on rajoute l'ail aussi là dans l'autre marmite. On couvre et on les laisse cuire. غادي نغطيوهم ونخليهم يهبطوا يطيبوا. نزيدو الكفته هنا. on rajoute la viande hachée dans celui-là. ونزيدو الكفته ديال الدجاج عاود في الاخر. et on rajoute le haché de poulet dans l'autre. il faut faire séparer la viande. حلوا هذاك اللحم، حركوه باش يتحل هنا وهنا. Là aussi pareil. On met le poivre là et là, ملحة، le sel، خرقوم، كركمة، شوية ديال التحميرة، شويه ديال un petit peu de piment doux. C'est pas facultatif, sinon vous pouvez ne pas le mettre. Le persil, je vais rajouter un petit peu de paprika. Ça aussi c'est facultatif. Et là je vais mettre un petit peu d'oignon.
ندير شويه ديال الزعتر هذه فيها الكفته ديال اللحم. Et là je mets un tout petit peu de cumin. ندير شويه ديال الكمون صافي نحركو ونطفيو عليه ما خصهاش تنشف وميلونجيو ليتان faut pas le laisser trop cuire. للعجين خصنا pour la pâte il nous faut un verre d'eau كاس د الماء un verre d'huile كاس د الزيت جوج كيسان ديال الحليب دافيين 2 verres de lait tiède جوج معالق السكر 2 cuillères de sucre un petit peu de sel شويه د الملحه الخميره حبيبات de la levure sèche déshydratée et une levure chimique et demi à peu près 10 grammes خماره ونص تقريبا 10 ديال الغرامات et de la farine والدقيق حسب الخليط. انا غنخلط كاع كلشي غنديرو في العجانه ونعجن ما عدا الخماره غنزيدها حتى للتالي. je vais mettre tout dans le pétrin sauf la levure chimique, je la laisserai à la fin. Si vous pouvez mettre le lait et tous les ingrédients dans un bol et les laisser agir pendant 10 minutes après commencer l'opération. إلا قدرتوا تخلطوا هذا الشيء كلشي وتخليوه 10 دقائق إلا عندكم الوقت يرتاح وعاد بداو تزيدوا عليه في الطحين. هكا كتكون القوام ديال العجينه. Voilà la texture de la pâte. Un petit peu collante mais facile à faire. Alors on va former des petites boules comme ça. ندير واحد الكويرات غير صغيورين قد هكا. يوم 38 نديرو ما بين 35 حتى 40 entre 35 et 40 grammes qu'elles soient petites. Je vais fermer toutes les boules et après on se retrouve pour les farcir. غنصوب كاع الكويرات ومن بعد نبقاو باش نحضرها. نغطي عليها بالبلاستيك اليمونتير باش ما تنشفش. Je vais la couvrir avec des films alimentaires comme ça elle sèche pas et je vais commencer le façonnage. ونبدا نسرح. ديروا يديكم في الزيت وعاد بداو. mettez vos mains dans l'huile et après vous commencez. نقرصوها لا بلاتي غنديروهم مدورين. ناخذ معلقه ديال الحشوه ونزيد شويش معلقه ونص هكاك. هاد معلقه صغيره نزيد عليها شويش الفرماج طاحتيني بحال فيلادلفيا ولا هاد الفرماج ديال الدهن. نزيدو 8 معلقه هكا وناخدو الجناب ونبداو نطويوهم باش نعطيوها الفورمه مدوره بحال الخبيزه. On prend les côtés et on les rabat comme ça pour lui donner une forme ronde. C'est comme ça. On dirait في اللاطه الفران ديال الفران et on les met dans une plaque pour le four. Je vais continuer l'opération jusqu'à les finir et après je vous montre deuxième. غنكمل الطريقه حتى نساليهم ومن بعد نوريكم الاخرين بالكفته. الوحيدات غادي نديروهم غير هكذا غير مدورين غنديروهم يخمروا من بعد ملي نطيبهم نحلوهم ونعمرهم من الداخل. quelques-unes je vais les faire juste une petite boule comme ça, je vais les faire cuire et une fois que je les sors du four je vais les farcir. là شي وحده تنحيد un peu près شي une dizaine نحيد شي 10 هكا ولا. après on les badigeonne avec du jaune d'œuf, on les fait cuire. Et après, une fois qu'ils sont sortis du four, quand on les sort du four, vous les garnissez à votre goût. هذيك الساعة تقدروا تعمروهم ديروهم ساندويتشات ديروا فيهم بحال امبرغر ديروا فيهم اللي يعجبكم نتوما والذوق ديالكم. كيجيو خفافين ما كياخذوش الوقت بزاف باش تصوبوا. غندهنهم بالصفر البيض مع شويش الحليب وقطيره د الخل. معلقه ديال الحليب ومعلقه صغيره ودزت معها شويه الخل. je vais les badigeonner avec du jaune d'œuf. je vais mélanger avec un tout petit peu de lait
et une goutte de vinaigre. غادي ندهنهم اون فوا، نخليهم يخمروا، عاود نولي ندهنهم مره ونزينهم بالجنجلان ولا باش ما كان في الدار، عاد نديرهم يطيبوا. Je vais les badigeonner une fois et je les laisse pousser. Après je les rebadigeonne encore une deuxième fois et je vais les parsemer avec des graines selon ce que vous avez. Cela aussi je les badigeonne une première fois, je les laisse pousser et je le rebadigeonne et je mets encore, je les décore. هادو غنديرهم بنفس الطريقه، غادي ندهنهم ونعاود ندهنهم ملي يخمروا ونزوقهم. يلا انا كنزرب ما عنديش الوقت بزاف باش نشرح لكم كل شيء. هادو غنديروهم مطوولين وهكا. سلا اون فالي ميتر اون فورم اوفال كوم دي ميني باغيت، بحال شي باغيطات صغيورين. نديرو لا فارس، لا فارس عمرو مزيان باش تجي بيان غارني. La farce, remplissez bien, comme ça elle sera bien garnie. Vous pouvez rajouter du fromage râpé ou sinon du fromage cheddar. تقدروا تزيدوا فرماج محكوك ولا الفرماج دو ساندويتش. تجيو من هنا شدوها عليها ولوها، عطيوها الفورمه ديالها ميني باغيت، عطيوها لا فورم بحال شي باغيطه هكا، عطيوها هكذا طويله، نتوما قادوها في اللاطه باش تجيكم طويله. بعد ما خمروا نعاودو ندهنوهم مره واحده اخرى. Une fois qu'ils ont levé, je vais les rebadigeonner encore. غادي نزوقهم. هادو غندير عليهم شويه ديال الخشخاش، mettre quelques graines de pavot. Après comme vous voulez, c'est à votre ce que vous avez et selon ce que vous aimez. داكشي على حساب واش ما كتبغيو. وغندير عليهم شويه ديال حبات الزريعه. غندير je mets les graines de tournesol. Les graines de tournesol, je vais en mettre comme ça. هادو غنعاود ندهنهم وغندردر عليهم الجنجلان. Ceux-là, je vais les rebadigeonner et je vais les parsemer de graines de sésame. هاد لي ميني باغيت غادي نعاود ندهنهم. هادو غادي نشرطهم ومن بعد غادي ندردر عليهم شرطه غنديرها بالجنجلان وشرطه نديرها بالخشخاش. Ceux-là, je vais les inciser avec un couteau bien aiguisé et je vais les parsemer une bande avec des graines de sésame et une bande avec des graines de pavot. غادي نطيبهم في الفران مسخن على 180 درجة من الفوق ومن التحت. Je vais les faire cuire dans un four préchauffé à 180 degrés, chaleur tournante en haut et en bas. Voilà les résultats. هما اللي كيجيو مفشفشين من الداخل. sont bien moelleux. Je vais les farcir. ها النتيجه كيفاش كيجيو. هذوك الخبيزات قطعتهم وعمرتهم على شكل بحال بامبانيا. نتوما تقدروا تعمروهم بالخس، مطيشه، طون، بيض، كل ما اللي يعجبكم ديروهم فيه. Les petits pains, vous pouvez les farcir selon votre choix. Moi j'ai mis salade verte, thon, œufs et tomates. Et après vous pouvez mettre de la mayonnaise comme sauce, c'est à vous de voir, selon votre choix. Et les autres, voilà le résultat comme ils sont. كنتمنى ان الفيديو تكون عجبتكم وتجربوها وتدخلكم. J'espère que la vidéo vous a plu, que vous allez essayer la recette et que vous la réussissez aussi. Merci beaucoup pour vos partages, pour vos likes, pour vos commentaires. شكرا بزاف لكم على البارطاج، على لي لايك، على التعاليق ديالكم. شكرا بزاف بزاف. السلام عليكم.